שלום עליכם אַלע ליבהאָבערס פֿון מאַמע-לשון פֿון אַרום דער גאָר גרויסער וועלט. איך בין רענאַטאַ סינגער, כ'האָב דעם כּבֿוד צו זײַן די פּרעזידענטקע פֿונעם קדימה. אַז איר קענט אונדז נישט, די קדימה געפֿינט זיך אין מעלבורן און איז געגרינדעט געוואָרן אין 1911. מיר טוען אַלע זאַך, אַלערליי זאַכן צו טאָן מיט ייִדיש, שפּראַך און קולטור. מיר האָבן די גרעסטע ייִדישע ביכער-ביבליאָטעק אין דרום פֿון וועלט, און מיר האָבן אַ גאַנץ קלאַסן אויף אַלע מדרגה פֿון מאַמע-לשון. מיר פֿירן אָן מיט אַ ייִדישן טעאַטער, און מיר אויך פּרוּוון אַזוי ווי הײַנט צו פֿאַרבינדן זיך מיט ייִדישע קולטור טוערס אַרום דער וועלט צו שאַפֿן אָריגינעלע ייִדישע קולטור פֿאַר הײַנט און פֿאַר דער צוקונפֿט. יאָ, און לאָמיר אַריבער צו אַ ביסל כּישוף און דער איבערזעצונג פֿון הערי פּאָטער און דער פֿילאָזאָפֿישער שטיין אויף ייִדיש, און מיר האָבן אַן אינטערוויו מיט דער איבערזעצער אַהרן וויסוואַנאַט און דבֿורה, אונדזער אייגענע פֿון מעלבורן, דבֿורה זילבערמאַן. דבֿורה איז אַ גראַדואיר פֿון מאָנאַש אוניווערסיטעט, און זי איז אַ לערער בײַ שלום עליכם קאָלעדזש אין מעלבורן, וווּ זי לערנט ייִדישע שפּראַך און ייִדישע לימודים. אויסגעצויגן אין אַ ייִדיש-רעדנדיקע משפּחה אין מעלבורן, זי איז אַרײַנגעצאַפּט און אַרײַנגעוויקלט אין מאַמע-לשון און ייִדישן קולטור און האָט זיך געלערנט ייִדיש אין פֿאַרשידענע לענדער און קורסן, אַזוי ווי ייִוואָ און וואַרשע און אַלערליי אַנדערע לענדער. זי נעמט אנטייל אין פארשידענע אידישע פראיעקטן און פירט אן מיט איר אייגן וועבזייטל מאמע לשון. זי איז איינע פון די פירערס פונעם יערליכע אין איין קול וואס איז א פעסטיוואל וואס נעמט צוזאמען אלע שטראמען פון אידישקייט אין מעלבורן. און זי איז אויך די וויס פרעזידענטקע פונעם בונד. און איצט געב איך דיר אריבער צו דבורה און אהרן פאר וואס איך ווייס וועט זיין א גאר אינטערעסאנטע אינטערוויו. א הארציגן דאנק רענאטע, און איך בין זייער צופרידן צו רעדן מיט אייך היינט פון דער גרעסטער יידישער ביבליאטעק אין דער דרומדיקער העמיספער, די קדימה ביבליאטעק אין מעלבורן. א קורצע פריינטליכע ווארנונג אז מען וועט רעקארדירן היינט, כ'האב געוואלט אז איר זאלט דאס וויסן. פאר די וואס וואוינען נישט אין אויסטראליע און וואס וועלן זיך צוהערן צו דעם, איז כדאי אויפצוקלערן אז דא אין אויסטראליע הייבט מען אן אונזערע אונטערנעמונגען מיט אן אנערקענונג פון אונזערע אבאריגינעלע ברידער און שוועסטער וואס האבן געוואוינט דא אין אויסטראליע פאר אונז און וואס האבן א וויכטיגע באציאונג צום לאנד. איז אין נאמען פון דער קדימה וויל איך אנערקענען די טראדיציאנעלע אפהיטער פונעם לאנד וואו מיר טרעפן זיך היינט אינדערפרי, דאס בונוואראנג פאלק פונעם קולן פאלק, און מיר געבן אפ כבוד זייערע אמהות און אבות פונעם עבר, פונעם עתיד און צוקונפטיגע. איידער מיר וועלן איידער מיר הייבן אן וויל איך בעטן ביים עולם אז מען זאל בלייבן שטום במשך פונעם שמועס, און אויב מען האט א פראגע קען מען אריינקלאפן אונטן אינעם טשעט, ביים סוף וועלן מיר האבן אביסל צייט פארצושטעלן די פראגעס אז אהרעלע זאל קענען ענטפערן. ס'איז טאקע א פארגעניגן צו שמועסן מיט אונזער ספעציעלן גאסט היינט. אהרעלע ווישווענאט איז אויפגעוואקסן אין א אידיש און טאמיל רעדנדיגער היים. ער האט גראדואירט פון הארווארד אוניווערסיטעט און איז געווען א פולברייט וויסנשאפטלער אין 2013. ער איז איבערגעגעבן צו דער אידיש-רעדנדיגער קהילה און די אין די פאראייניגטע שטאטן און איז א טייל פונעם עקזעקוטיוו פון דער יידיש ליגע. הערי פאטער און דער פילאזאפישער שטיין איז אהרעלע'ס ערשטע ליטערארישע איבערזעצונג, און ס'איז טאקע אנגענומען ביים יידיש-רעדנדיקן עולם. אהרעלע, א גוט מארגן ביי אונז און א גוטן אווענט ביי דיר. יא, א גוטע וואך, ווי מען זאגט אן אינטערוויו אויף דער פולער וואך, נישט מער ווי. ווי א האלבע שעה נאך הבדלה. איז א, יא, דאס איז געווען גאנץ גיך, יא, נאך הבדלה. איז אהרעלע, אהרעלע, דו ביסט אויפגעוואקסן אין א אידיש און טאמיל רעדנדיגער היים, קענסטו אפשר דערציילן אביסל וועגן דיינע איבערלעבונגען מיט שפראכן? יא, נו, אז מען וואקסט אויף אין ניו דזשערסי איז ממילא לערנט מען זיך אויס ענגליש, מסתמא האב איך זיך אויסגעלערנט פון חברים, און ביז איך בין אנגעקומען אין דער שול האב איך גערעדט גאנץ געשמאק ענגליש, כאטש מען דערציילט אז מיר האבן גערעדט מיט א שטיקל אייראפעאישן אקצענט, ווער ווייסט פון וואנען. און מיר האבן זיך געלערנט אין אידישע שולן, אין אידישע טאג שולן, דאס הייסט נישט אידיש שפראכיג נאר ישיבה day schools, און דארט האט מען זיך געלערנט העברעיש, איז 12 יאר לאנג האב איך זיך געלערנט העברעיש, און ערשט צו די 20 יאר האב איך, האט זיך אנגעצינדן אין מיר א פייער, באמת א ליידנשאפט צו שפראכן, וואס מסתמא איז דאס קערעלע שוין לאנג געווען פארזעט, און איך האב עס מסתמא געירשנט צום טייל פונעם טאטן, וואס רעדט אסאך שפראכן און האט זיך געלערנט אסאך שפראכן, סיי פון דער מאמע'ס צד, און אין משך פון די לעצטע 15-20 יאר האב איך זיך צוגעלערנט, נאר לאו דווקא זיך אויסגעלערנט, מסתמא נאך א טוץ שפראכן. זייער פיין. אפשר האט אונזער עולם דערקענט דיין פען נאמען, דאס הייסט דער נאמען שעכטער, און די וועלכע ווייסן, ווייסן שוין אז די שעכטער משפחה איז זייער בארימט אין דער אידישער וועלט צוליב איר איבערגעגעבנקייט צו דער אידישער שפראך, אריינרעכנדיג אוודאי דיין מאמע גיטל שעכטער און דער זיידע דאקטער מרדכי שעכטער. מיינסטו אז דאס האט געמאכט א ספעציעלן איינדרוק אויף דיר און דיינע דערגרייכונגען? נו, נישט קיין פראגע אז מען וואקסט אויס אין א אידיש רעדנדיגע היים אינעם כמעט אויפן שוועל פונעם 21סטן יארהונדערט און מ'איז נישט קיין חסיד, איז מוז דאס זיין א, דאס איז א באוואוסטזיניגער אנשטרענג, און מיר האבן פארשטאנען פון א יונגן עלטער, מיר, דאס הייסט איך מיט מיינע שוועסטער און מיינע שוועסטער קינדער, האבן אלע פארשטאנען פון גאר א יונגן עלטער אז אידיש איז, אז אידיש איז, אז מיר האבן א מיסיע צו רעדן אידיש און זיך אויסצולעבן אויף אידיש אויף וויפיל ס'לאזט זיך, און איבערגעבן אידיש אויף וויפיל ס'לאזט זיך צו די ארומיגע און צו די קומענדיגע דורות, איז זיכער זיכער האט עס געהאט זייער א שטארקע השפעה אויף מיר. איז לאמיר טאקע צוריק גיין צו די קינדער יארן, אז דו האסט געלייענט הערי פאטער צום ערשטן מאל אוודאי אויף ענגליש, איז עס דיר נישט אזוי פיל געפאלן, יא, אזוי ווי אנדערע קינדער, איז פארוואס ביסטו צוריק געקומען צו דער סעריע? נו, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז מיר נישט געפעלן, אבער איך בין נישט געווען פון די גרויסע חסידים פון הערי פאטער. דאס הייסט, איך ווייס נישט ווי ביי אייך אין אוסטראליע, אבער דא אין אמעריקע איז דאס געווען, דאס איז געווען די העכסטע זאך הערי פאטער, און נישט נאר מיט דער סעריע נאר בכלל מיט דער קינדער ליטעראטור, וואס היינט פארשטיי איך שוין אז אידיש קען זיך בארימען מיט אן אויסערגעווענליכע קינדער ליטעראטור, אבער נישט געקוקט אויף דעם איז האט מיר שטארק אויסגעפעלט די גלאנץ און די פראכט און די נייקייט וואס איך האב געזען אין די אלע ביכער וואס איך האב געליינט פון קינדווייז אן, און דאס האט אריינגענומען אויך הערי פאטער. פארשטייט זיך איז געווען ביכער וואס מיר האבן געהאט פון די חסידישע קרייזן, אבער בדרך כלל איז די טעמאטיק געווען א באגרעניצטע, און דאס האט מען נישט געקענט פארגלייכן מיט הערי פאטער און די אנדערע סעריעס. איז איך האב שטארק מקנא געווען די אנדערע ענגליש, און איך מוז זאגן אז איך האב זיך אביסל געשעמט מיט מאמע לשון, אלעמאי מיר האבן נישט עפעס אזא זאך אויף אידיש, און וואס איך האב נישט אזא זאך וואס איך קען זיך פרייען מיט דעם, איך קען זיך גרייסן מיט דעם מיט מיינע חברים. איז פארוואס האסטו דעצידירט איבערצוזעצן הערי פאטער אויף אידיש? יא, איז ווי געזאגט האבן מיר גערעדט אידיש אינדערהיים און מיט די שוועסטער קינדער און בכלל מיט די אידישיסטישע קהילה אין ניו יארק און מ'האט זיך געזען מיט אנדערע מענטשן פון גאר די וועלט יעדעס יאר אויף די אידיש וואך און אויף אנדערע קולטורעלע אונטערנעמונגען. אבער דאס איז נישט, לאמיר זאגן דאס איז לאו דווקא גענוג אויסצובויען א געהעריגן וואקאבולאר צו קענען ליינען און שרייבן און אפילו רעדן אויף אידיש פליסיג, איז פון שוין פון איך ווייס נישט ווען איך בין געווען 10 יאר אדער 15 יאר אלט האב איך שוין פארשטאנען אז אויב איך וויל איבערגיבן אידיש מיינע קינדער וועל איך זיי דארפן צולערנען, און איך האב אנגעהויבן קלייבן ווערטער און ממש אמאל ליינען פונעם ווערטערבוך ווייל איך האב פארשטאנען אז איך דארף זיך אויסלערנען די שפראך, און איך מיין אז מיט די צייט האב איך פארשטאנען אז די איינציגע סיבה פארוואס איך טו דאס קען נישט נאר זיין איבערצוגיבן, אז ס'דארף אויך עפעס זיין פאר מיר, און איך דארף הנאה האבן פון דעם, און אז איך האב חתונה געהאט מיט מיין ווייב טאלי, וואס זי איז דווקא יא א גרויסע חסידה פון הערי פאטער, און מיר האבן ארומגערעדט מיינע פלענער און אונזערע פלענער אויפצוציען קינדער, אידיש רעדנדיגע קינדער, האט זי געזאגט, האט זי מיך געפרעגט צו מיינסטו באמת אז ס'וועט זיין מעגליך אויפצוציען קינדער אידיש רעדנדיגע אין א וועלט וואו ס'איז נישטא קיין הערי פאטער אויף אידיש? און דאס איז געווען אינגאנצן א גערעכטע טענה, און איך האב זיך געכאפט אז טאקע אויף אזא פראיעקט האב איך געווארט די אלע יארן, און איך האב זיך גענומען צו דער ארבעט מיט לייב און לעבן, און ס'האט געדויערט 3 יאר, און ס'האבן מיר צוגעהאלפן אסאך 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 מענטשן, א גרויסע מאנשאפט וואס האט צוגעשטעלט א פלייצע, אבער יא, אזוי איז עס צושטאנד געקומען. איז, דו האסט געזאגט אז אסאך מענטשן האבן דיר גע'עצה'ט, איז אפשר קענסטו רעדן וועגן די געוויסע מענטשן, ווער האט אייך האט דיר גע'עצה'ט? יא, נישט נאר גע'עצה'ט, נאר מ'דארף טאקע זאגן געטרייע מיטארבעטערס, וואס אן זיי וואלט דער פראיעקט און דאס פרעכטיגע ביכל וואלט נישט צושטאנד געקומען. פריער דארף איך באדאנקען אז מען זעט די שיינע הילע, דארף מען באדאנקען קאל יעלניאנסקי וואס ער איז דער פארלעגער, ער שטייט בראש פונעם פארלאג וואס האט ארויסגעגעבן דאס ביכל, און ווייטער אז מען קוקט אריין אינעם טעקסט און מען זעט די פרעכטיגע אותיות און ווי שיין ס'איז געזעצט, דאס איז די פעאיגע ארבעט פון מיין שוואגער דזשעימי קאנוועי וואס האט מיט זיינע קאמפיוטער פעאיגקייטן, וואס איך בין גארנישט מסוגל צו דעם, האט באוויזן נישט נאר צו זעצן דעם טעקסט נאר אויסצוקלייבן פרעכטיגע שריפטן און בכלל אז ס'זאל אויסזען לייטיש. און די צוויי אנדערע וואס איך מוז באדאנקען, און דאס וואס איך דערמאן זיי צולעצט זאל דארף גארנישט מינערן דאס חשיבות פון זייער בייטראג, איז געווען מיינע צוויי רעדאקטארן, מיין אייגענע מאמע גיטל שעכטער ווישוואנאט, און יענקל פרץ בלום, וואס אן זייערע עצות און זייערע קלוגע אנווייזן און זייער סטיליסטישן בקיאות וואלט דער טעקסט געשטאנען אויף אסאך א נידריגערע מדריגה וואס שייך די שפראך. דער זיידע מרדכי שעכטער, איך האב אים פריער דערמאנט, איז געווען א בארימטער לינגוויסטיקער און איינע פון זיינע ווערק איז געווען א ווערטערבוך פון באטאניע. האסטו געקענט נוצן דעם זיידנ'ס ארבעט אלס אינספיראציע ווען דו האסט געדארפט איבערזעצן געוויסע פלאנצן פון די כישוף טרונקען קלאסן צום ביישפיל? יא, איז נישט קיין פראגע אז זיין מי ביים צונויפשטעלן די טערמינאלאגיע איז מיר צו הילף געקומען, נאר בדרך כלל, איך וואלט געזאגט אז מסתמא די גרעסטע טייל פון די ווערטער וואס זענען אריין אין יענע טערמינאלאגיע האט מען שפעטער אריינגענומען אין דעם ארומנעמיגן ענגליש-אידישן ווערטערבוך, וואס דאס האבן רעדאגירט טאקע מיין מאמע גיטל שעכטער ווישוואנאט און דאקטער פאול הערשל גלעזער. איז אסאך מאל האב איך אריינגעקוקט אין דעם ווערטערבוך, און נישט נאר אין די כישוף טרונקען קלאסן, נאר אויך אין די באטאניק לעקציעס, דאס איז הערבאלאגיע. ווערן פארשטייט זיך דערמאנט אסאך געוויקסן, און אינעם צווייטן באנד, וואס אפשר וועלן מיר דאס ארומרעדן שפעטער, פיגורירט איין געוויקס, דער mandrake, וואס כדי דאס איבערצוזעצן האב איך זייער אסאך געבלעטערט טאקע אינעם זיידנ'ס טערמינאלאגיע צו פארשטיין וואס פאר א מעגליכקייטן ס'איז דא דאס איבערצוזעצן. און איך וויל נאר צוגעבן אז ביים זיידן איז זיין ליבשאפט פאר די אידישע שפראך איז געווען אין א געוויסן זינען געקניפט און געבינדן מיט זיין ליבשאפט צו דער נאטור, און עטליכע פון זיינע פריסטע זכרונות איז דאס גיין אויף נאטור שפאצירן, שפאצירן אויף דער נאטור מיט זיין אייגענעם טאטן, חיים בנימין שעכטער, און מיין עלטער זיידע, זיין טאטע, האט גערעדט מיט אים פון גרויסע געדאנקען און פון יידישיזם און טעריטאריאליזם, איז פון א יונגן עלטער איז ביי אים געווען איינגעבאקן אין הארצן די נאטור מיט אירע געוויקסן און בוים און בלאט, איז דאס האט געהאט א גרויסן באטייט פאר מיר, עס איז נישט צופעליג וואס ער האט ארויסגעגעבן א טערמינאלאגיע איבערגעגעבן דער נאטור. איז וועלכע איבערגעזעצטע ווערטער אדער פראזעס געפעלן דיך אם בעסטן פונעם טעקסט? ס'איז עטליכע מאל אויסגעקומען אנצואווענדן שעפערישע כוחות, לאמיר זאגן, ביים איבערזעצן געוויסע טערמינען. אפטמאל דערמאן איך די איבערזעצונג פון quidditch, וואס אויף אידיש האב איך דאס איבערגעזעצט שיס בעזעם, וואס דאס נעמט זיך פונעם אידישן זאג אז גאט וויל שיסט א בעזעם. אבער איך מיין אז דער היינטיגער עולם וועט אפשר אפשאצן אן אנדער טערמין, איך האף אז איר וועט אפשאצן, און דאס איז די איבערזעצונג פונעם טערמין The Golden Snitch, וואס דאס איז איינער פון די בעלים'ס וואס זענען א טייל פונעם שפיל שיס בעזעם, quidditch, און דאס איז אזא באלעכל גרויס ווי א וועלשענע ניס, און ס'איז דאכט זיך ס'איז גאלד, ס'האט א גאלדענעם קאליר און ס'האט זילבערנע פליגלעך. און איך האב לכתחילה האב איך געטראכט צו וואס דארף מען איבערזעצן אזא טערמין, snitch איז סיי ווי אן אויסגעטראכט ווארט, כאטש אויף ענגליש האט עס א באזונדערן טייטש, א snitch דאס הייסט דאס איז א מוסר, עימיצער וואס זאגט אויס, און ס'איז דווקא נישט קיין שיין ווארט, איז האב איך געקלערט איז דא אן אופן וויאזוי אויסצומיידן די מעגליכקייט אז דאס זאל אפשר גרילצן אין אויער פונעם אידישן ליינער, איז האב איך א קלער געטון, וואס טוט די golden snitch? ס'פלאטערט, ס'פלאטערט, ס'פליעט און ס'פלאטערט ארום, איז פארוואס נישט דאס גאלדענע פלאטערל? און לכתחילה האב איך געטראכט, יא, דאס פאסט, ס'איז גאלדן און ס'פלאטערט, איז פארוואס נישט? אבער ערשט שפעטער האב איך זיך געכאפט אז דאס פלאטערל פארנעמט א באזונדער ארט אין אונזער אידישע קולטור, אין די ליטעראטור, בפרט פאר מיר אז מיין עלטער מומע, ביילע שעכטער גאטעסמאן, האט אנגעשריבן עטליכע לידער וואס אין וועלכע ס'ווערן דערמאנט פלאטערלעך, און טאקע איין ליד וואס הייסט פלאטערל וואס מיר האבן זייער אפט געזינגען קינדווייז, לידער פון איציק מאנגער, לידער פון מרדכי געבירטיג, וואו ס'ווערט דערמאנט א פלאטערל, האב איך געטראכט אז ס'פאסט טאקע פאר אונזער אידישע קולטור און ליטעראטור אז דאס באשעפעניש זאל ווערן דערמאנט אינעם בוך. אוודאי. און מיר וועלכע האבן שוין געלייענט הערי פאטער אויף ענגליש ווייסן אז געוויסע פערזאנאזשן רעדן מיט געוויסע ענגלישע דיאלעקטן, צום ביישפיל העגריד. איר האט דאס, דו האסט דאס אריינגערעכנט אין דיין איבערזעצונג. קענסטו אונז דערציילן וועגן דעם פראצעס פון אויסקלייבן מיט וועלכע דיאלעקטן די פערזאנאזשן האבן גערעדט אויף אידיש? יא. אינעם אריגינאל איז דא נאר איין פערסאנאזש וואס ס'זעהט זיך קלאר ארויס פון זיין רייד אז ער רעדט מיט עפעס אן אקצענט, מיט עפעס א דיאלעקט, און דאס איז העגריד. ער איז דער שומר פון פעלד און שליסל, דער פעלד שומר, the groundskeeper, פון דער האגווארטס שול פון כישוף מאכעריי און צויבעריי, און ער איז א ווארעמער, א צוגעלאזענער, א גרויסער, א ברייטער מענטש, איך האב געוואלט זאגן א ברייטער איד, א ברייטער מענטש, און ס'איז קלאר אז ער שטאמט פון עפעס א פארווארפענעם דארף, און ער רעדט דאכט זיך, אז איך האב אויסגעזוכט האב איך אויסגעפונען אז ער רעדט מיט א West Country accent. איך אליין בין נישט אזוי באקאנט, איך קען זיך נישט אויס אין די פיטשיווקעס פון די דיאלעקטן פון ענגלאנד, אבער פון די דיאלעקטן פון אידיש ווייס איך אביסל, איז האב איך געקלערט וואס וועלכע פון די דיאלעקטן און לאמיר זאגן וועלכע פון די קאריקאטורן פון די באוויסטע דיאלעקטן וואלט צום בעסטן געפאסט פאר אזא פערסאנאזש. איז גלייך געקומען אויפן זינען דאס פוילישע אידיש וואס ווערט עכ וואס מ'רופט עכ דאס גאליציאנער אידיש, איז די פון אייך אין עולם וואס רעדן טאקע א פויליש אידיש, איר זאלט וויסן אז איך האב זייער ליב דאס פוילישע אידיש, און קיינער זאל נישט נעמען פאר אומגוט, איר זאלט זיך נישט פילן באליידיגט וואס איך האב אביסל איבערגעטריבן און עס געמאכט פאר א קאריקאטור, נאר אין אזא טעקסט איז געווען ווייניג ווערטער און מ'האט געדארפט אריינקוועטשן וואס מער, לאמיר זאגן, וואס מער זאפט, וואס מער טעם, איז האט העגריד אנגענומען א פויליש אידיש, און וויבאלד העגריד איז א פוילישער, איז מוזן די וואס זענען זיין היפך אננעמען דעם פארקערטן אקצענט אזוי צו זאגן, מוזן אננעמען די קאריקאטור פונעם ליטווישן אידיש. דאס הייסט ס'איז נישט קיין מוז, נאר איך האב געפילט אז ס'פאסט טאקע, ווייל אז מ'טוט א קלער, ווער זענען די וואס זענען צום ווייטסטן פון העגרידן, קומען אויפן זינען ערשטנס פילטש, וואס איז העגריד'ס א דם שונא, און צווייטנס די פראפעסארשע מאקגאנעגל און די פראפעסאר סנעיפ, וואס זענען גארנישט ווארעמע, גארנישט צוגעלאזענע, דאס זענען שטרענגע מענטשן וואס האבן נישט געדולד צו נארישקייטן, און פירן זיך אמאל, לאמיר זאגן, קאלטליך, און דאס איז נישט ווייט פון דער קאריקאטור פון א ליטוואק, איז האבן זיי אנגענומען ליטווישע אקצענטן. און דאס לעצטע האב איך צוגעגעבן דאמבלדאר די שטריכן פון א געלערנטן, פון א תלמיד חכם, און באזאלצן זיינע רייד מיט לשון קודש'דיגע ווערטערלעך פון העברעאיש און אראמיש, און דאס האב איך געהאלטן פאסט פאר איינעם וואס איז מער אדער ווייניגער דער ראש ישיבה פון דער האגווארטס שול פון כישוף מאכעריי און צויבעריי. נו, דו האסט דערגרייכט א גרויסן ציל, אוודאי, און האסט איבערגעזעצט איינע פון די בארימסטע מאדערנע ביכער פאר קינדער, אז קינדער זאלן קענען ליינען אויף עס ליינען אויף אידיש, איז וואס וועט איר וועסטו טון איצט? נו, מען דערציילט מיר אז ס'איז עפעס דא א צווייטע באנד אויף דער וועלט, און א דריטע באנד, און א פערטע און א פיפטע און א זעקסטע און א זיבעטע. איז נו, מען מוטשעט זיך פאר די זאך. איך האלט אז ס'איז בפירוש א יושר און א כבוד אז ס'זאל זיין הערי פאטער אויף אידיש, לאו דווקא פון מיר, אבער אויב ס'מוז זיין פון מיר איז מילא, ס'איז אז אידיש זאל האבן א פנים אויף דער וועלט נישט נאר מיט איר שענער וועלט ליטעראטור, נאר אויך מיט איר פאנטאזיע ליטעראטור און בפרט איר האגווארטס ליטעראטור. איז פאר די וועלכע ווייסן נאכנישט, האסטו שוין רעדאקטירט א בוך וואס הייסט פאנטאסטיש און ס'איז וועגן מיטישע חיות, האסטו געקענט דאס אויסנוצן דורך דער איבערזעצונג און איז דאס א רמז אז דו וועסט אפשר איבערזעצן Fantastic Beasts and Where to Find Them? אוי. דאס ביכל, דאס הייסט Fantastic Beasts and Where to Find Them, אה, איין מינוט, איך ווייס ווי דאס הייסט אויף אידיש. פאנטאסטישע חיות און ווי זיי צו טרעפן. דאס ביכל מוז, דאס מוז קומען נאך די זיבן בענד, איז אז איך וועל דערלעבן איז אפשר, אבער איך בין זיך נאכנישט מתחייב. איז יא, אט איז דאס ביכעלע, פאנטאסטיש, ארויסגעגעבן טאקע פון אוניאנסקי טעקסט, דאס איז די זעלבע פארלאג וואס האט ארויסגעגעבן הערי פאטער, זעט מען טאקע פארשידענע כישופ'דיגע חיות, דאס שרעטעלע, דער וואלקעלאק, werewolf, איז דאס האט פיגורירט, גולם, ניין, איינהארן, איז יא, לאמיר זאגן אז ס'איז מיר אויסגעקומען בשעת'ן רעדאקטירן אביסל צו פארשן און אויסזוכן וויאזוי מען זאגט די ווערטער אויף אידיש, אבער איך וואלט געזאגט אז כאטש ס'האט נישט געהאט קיין באזונדערע השפעה אויפ'ן טעקסט, האט עס מיך אביסל אנגעווארעמט צום פראצעס. איך בין זיכער אז אסאך מענטשן ווילן וויסן אהרעלע, אין וועלכער האגווארטס הויז וואלט איר געווען סארטירט און פארוואס? וואס פאר א פראגע, ראבענקרעל. וואס דארף מען פרעגן, ראבענקרעל דאס איז רעיווענקלא. יא, לאמיך אויסרעכענען די פיר הייזער. גריפינדאר, דאס איז גאלדן גריף. האפעלפאף איז האפעלפאף, ראבענקרעל ווי איך האב שוין געזאגט דאס איז רעיווענקלא, און סלידערין איז סאמדערין, יא ווייל דערין איז סם, סם אינעווייניג, סאמדערין. ראבענקרעל! יעע! און די דבורה? יא, אוואדע! לאנדסמאן! איז אוואדע איז דו האסט איבערגעזעצט דאס ליד פונעם סארטירן הוט, יא? יא, יא, דאס דאס קענסטו פארליינען, יא? מיטן גרעסטן פארגעניגן. גוט. איך וועל ליינען אפאר זאצן אריינפיר. אפאר סעקונדעס לאנג האט געהערשט א טויטע שטילקייט. דערנאך האט דער הוט געגעבן א צוק, ביים ראנד האט זיך ברייט צעעפנט א ריס ווי א מויל, און דער הוט האט זיך צעזונגען. ס'איז מיין פנים נישט קיין שונהייט, נאר די שיינקייט גארנישט זאגט. גיי געפין מיר נאך א היטל וואס א קאפ ווי מיינס פארמאגט. העי, דו קעפקע, קוטשמע, קאפעליטש, דו שטריימל אויסגעפוצטער, פו! זייטשע מוחל, איך בין דאס דער סאמע קונץ-צונוצטער. דער האגווארטסער סארטיר-הוט ווייסט דיין עצם און דיין קערן. טא מעסט מיך אן, און הער מבינות וועם דו טוסט געהערן. צו גאלדנגריף געהערן די מיט הארץ גאלאנט און דרייסט, זיי טיילן זיך אויס מיט גבורה, אט אזא וואס גבורה הייסט. געהערסטו ווידער האפלפאף, דעם יושר האלטסטו טייער, מיידסט נישט אויס די הארעוואניע און ביסט שטענדיג א געטרייער. באשערט צו זיין אין ראבנקרעל איז דער מיט שארפן זינען וואו אנהענגערס פון וויסן און פון קלוגשאפט זיך געפינען. צי אפשר טרעפסטו עכטע פריינד אין סנדרין דעם כיטרן, וואו אבי דעם ציל דערגרייכן זענען כשר אלע מיטלען. טא טו מיך אן ניט, שרעק זיך נישט, איך לייג אויף דיר קיין האנט, כ'בין פארט בלויז א סארטיר-הוט, גאר א פריינדליך שטיק געוואנט. אויסערגעווענליך, א יישר כח. מיר האבן אביסל צייט פאר פראגעס פונעם עולם. John, we're gonna switch over to taking some questions from the audience now, so if you'd like to switch over to me. איך וועל אייך דערמאנען אז איר קענט אריינקלאפן אז איר האט א פראגע אינעם טשעט, און איך וועל אויסקלייבן וויפיל מען קען. די צייט לויפט, איז מיר וועלן פרובירן. אז איך קלייב אייך אויס, וועט מען אייך אויספארשטומען כדי איר זאלט קענען פרעגן אייער פראגע. איז לאמיר זען ווער האבן מיר היינט. מיר האבן אסאך פראגעס אינעם טשעט, איז איך זע אז, איך מיין אז ערשטנס איז געווען Harrison, איז איך געפין Harrison, וואו ביסטו Harrison? איך זוך, איך זוך. אט ביסטו. איז Harrison, קענסט פרעגן דיין פראגע? אפשר? Harrison, can you unmute? אפשר נישט, מיר וועלן גיין ווייטער און צוריק קומען צו Harrison. כ'האב אויך געזען אז Lennox האט א פראגע, איז איך וועל גיין צו פיי. Lennox. Lennox, דיין פראגע. Lennox האט געפרעגט, although it's a long way off, if and when you finish translating all the Harry Potter books into Yiddish, will you or are you thinking about translating any other books? If so, what book? א דאנק Lennox פאר דער אינטערעסאנטער פראגע. אדער אפשר זאל איך בעסער זאגן די שרעקעדיגע פראגע. איך אליין בין נישט פון די גרויסע ליינערס, איך בין נישט פון די גרויסע ליטעראטן, נישט אויף אידיש און נישט אויף ענגליש, אבער אזוי ווי מיין ווייב האט מיר נארייעט דעם איינפאל איבערצוזעצן Harry Potter, האט זי מיר אויך פירגעלייגט אפאר אנדערע סעריעס, זי איז אויך א גרויסע אנהענגערין פון Neil Gaiman, און איך מיין אז דאס וואלט טאקע געווען זייער שיין. קען זיין אז זיין סטיל וועט זיין שווערליך איבערצוגעבן אויף אידיש, אבער לאמיר זען. אבער ווי געזאגט, לאמיר ערשט דערלעבן א צווייטן באנד, און ווייטער א זיבעטן באנד, דאס קען מען נאר האפן. גאט זאל גיבן כח און צייט. א דאנק Lennox. Pauline Orbach, דו האסט א פראגע? יא, איך וועל רעדן פאר Pauline, קענסט מיר זען אדער נישט? ס'שאדט נישט. יא, איך האב געוואלט פרעגן אויב ס'איז געשריבן, ווי שרייבסטו די פארשידענע דיאלעקטן? אויב ס'איז געשריבן פֿאָנעטיש אין ייִדיש אָדער ס'איז אין כּלל-ייִדיש און דו מאַכסט עפּעס ספּעציעל צו געבן צו אַז דאָס איז אַ דיאַלעקט. יא, א דאנק. דאס איז טאקע געווען אן אינטערעסאנטע פראגע. און די סטראטעגיע איבערצוגיבן די דיאלעקטן האט זיך אפגעשפיגלט, וואלט איך געזאגט, ס'רוב אינעם אין דער גראמאטיק און אינעם וואקאבולאר. דאס הייסט למשל אז אז מ'זאל אז א ליטוואק זאגט די מיידל און נישט דאס מיידל. און אז א ליטוואק זאגט בדרך כלל נישט איך וואלט געגאנגען נאר איך וואלט גיין, איז אזוינע אזוינע לאמיר זאגן גראמאטישע באזונדערקייטן איז איז אויסגעקומען איינצוגלידן אין דעם טעקסט. אבער ס'איז אויך געווען אפאר פאלן ווי דער אויסלייג אליין האט איבערגעגיבן די דיאלעקטישקייט. איז למשל ביי די ליטוואקעס זאגט מען, ווידער דאס איז א פאראלגעמיינערונג, בדרך כלל זאגט מען נישט יונגל נאר אינגל, יא נישט אידיש נאר אידיש, איז אין אזוינע פאלן האב איך טאקע געשריבן א א' י' נ' ג' ל', און ביי פילטשן איז אזוי ווי ער איז, ס'איז קלאר אז ער איז לאמיר זאגן פון די געמיינערע שיכטן פון די געזעלשאפט, האב איך האב איך צו אים צוגעפאסט א שבת'דיגן לשון, דאס הייסט דאס איז די דער דער דיאלעקט וואס וואס איז היינט כמעט אינגאנצן אוועקגעקומען, מען הערט מען הערט נאך שפורן פון דעם ביי געוויסע עלטערע לייט, נאר מען הערט עס שוין מער נישט, ווי מען פארבייט דעם סין און דעם שין און דעם זיין און דעם זשיין, איז דארט איך האב איך האב איך געלאזט דעם טעקסט אפשפיגלען דאס וואקלעניש צווישן ז און זש און ס און ש און צ און ש. א דאנק פאר די פראגע. איז מיר האבן נאך א פראגע פון דזשעני ווייסענבערג, און דזשעני, can you unmute? Yeah, I'm unmuted. אה, זייער גוט. דזשעני? Okay. מיין פראגע איז געווען בקשר די אנדערע ביכער וועגן וועלכע דו האסט גערעדט, אדער וועגן וועלכע איר האט גערעדט. איך האב געוואלט וויסן צו זיי זענען איבערגעזעצט אויף ריינעם אידיש, צו זיי זענען אויך אין טראנסליטעראציע. In other words, can we get kids to be just reading Yiddish books, or are they still able to read them in transliteration? איר פרעגט צו ס'איז דא א טראנסליטערירטע ווערסיע פון הערי פאטער? No, not Harry Potter, the other little books that you're referring to. אה, איר מיינט. I don't want transliterations, I want to know whether there are some that are just so the kids are picking it up and just reading straight Yiddish. אה, אויף וויפיל איך ווייס איז די צאל ביכער וואס ווערן ארויסגעגעבן נאר אויף טראנסליטעראציע איז די צאל גאר קליין. איך מיין אז בדרך כלל ווערן נייע אידישע ביכער ארויסגעגעבן טאקע געשריבן מיטן אלף בית. איך קען זיך דערטראכטן צו אפאר ביישפילן וואס זענען טאקע אין טראנסליטעראציע, אבער איך וואלט געזאגט אז דאס איז גיכער אן אויסנאם. Okay, and the little ones that you held up before, are they transliterated or are they in clean Yiddish? אה, יא, דאס איז, דאס איז. Yeah, your ones, yeah. דאס איז ריין אידיש. אה, אנטשולדיגט, יא, אונטן זעט מען איז דא טראנסליטעראציע, אבער פון אויבן איז טאקע ריין אידיש. Thank you. איז מיר האבן איצט א פראגע פון סעלווי. סעלווי, you're unmuted. Where am I? Where am I? Where am I? Hello, I'm sorry that my Yiddish is not up to asking. I have to ask in English, but again, on the subject of making a bridge to these books for younger readers or for readers like myself. I can understand your Yiddish, but to read the entire translation is hard for me. I was thinking how wonderful it would be to have an abridged version. There are often abridged versions of children's classics, and they're wonderful for intermediate readers. יא, א דאנק פאר די פראגע. איך וואלט געזאגט אז ס'איז דא צוויי הויפט מניעות דערביי. די ערשטע איז א לעגאלע, וואס וואס דאס דאס דרוק רעכט. דאס אלץ געהערט דער מחבר'טע, און איך מיין אז מען וועט נישט דערלאזן אזא נוסח, און צווייטנס האב איך נישט קיין כוחות צו דעם, ווייל דאס וואלט געווען דאכט זיך נישט קיין פשוט'ע ארבעט, און די סיבה דערפאר איז וואס הערי פאטער איז געשריבן, דאס איז געשריבן געווארן פאר דערוואקסלינגען, פאר צענערלינגען, ס'איז young adult literature, פאר געבארענע רעדערס פון א שפראך, און פארשטייט זיך איז היינט דא צענדליגע טויזנטער געבארענע רעדערס פון אידיש, צענערלינגען, אין די חסידישע קרייזן, אבער איך מיין אז דער עיקר אינטערעסירן זיך אין אזא בוך די מחוץ די חסידישע קרייזן, און דאס זענען אפטמאל סיי נישט געבארענע אידיש רעדערס, און סיי נישט קיין צענערלינגען. איז איך מיין אז די שוועריקייט ליגט טאקע אינעם טעקסט אליין, און מיין פארלייג וואלט געווען, ערשטנס פארשטייט זיך קען מען זיך אלעמאל צולערנען אידיש, און אז ווי זאגט מען, אז מען גייט נישט פאראויס גייט מען ממילא אויף צוריק, איז מען דארף זיך כסדר צולערנען אידיש, אבער אויב דאס לערנען הערי פאטער קומט אייך אן שווער און איר ווילט וואס גיכער דאס איבערלערנען, וואלט איך פירגעלייגט אז איר זאלט האלטן דערביי דעם ענגלישן אריגינאל, אפשר איבערלערנען א קאפיטל אויף ענגליש און דאס גוט איינזאפן, און דערנאך אוועקלייגן דאס ענגלישע און נעמען אין די הענט דאס אידישע, און אזוי ארום וועט איר קענען פאלגן דעם פאדעם פון די מעשה, און אי זיך אויסלערנען די אידישע ווערטער. איז דאס איז מיין עצה, איך ווייס אז דאס איז מסתמא נישט די ענטפער וואס איר האט געוואלט, אבער איך האלט אז דאס איז מסתמא די בעסטע מיטל. א דאנק אייך פאר די עצות. לינדע האט א פראגע, זי וויל וויסן אויב מען האט שוין רעקארדירט אן אודיאבוך. צום באדויערן נאכנישט, אבער אם ירצה השם וועט מען עס נאך דערלעבן, אפשר נישט היי יאר, אפשר נישט איבער א יאר, אפשר אין 3 יאר ארום, לאמיר זען, לאמיר פריער ארויסענדיגן דעם צווייטן באנד, אבער דעם ערשטן קאפיטל קענט איר שוין הערן אויף YouTube, רעקארדירט האט דאס אני הקטן, איך אליין, וואס איך בין נישט פון די פעאיגסטע קול אקטיארן, voice actors, אבער איך האב געפריווט געטריי איבערגיבן דעם טעקסט מיט די אלע דיאלעקטן און אקצענטן, איז יא, דעם ערשטן קאפיטל קענט איר הערן אויף YouTube, טוט א זוך Yiddish Harry Potter, און דאס וועט זיין איינע פון די ערשטע, צווישן די ערשטע צוויי רעזולטאטן וועט איר דאס טרעפן. די צווייטע רעזולטאט וועט איר טרעפן א ווידעא פונעם אידישן ביכער צענטראל ווי מען רעדט ארום צי ס'וועט אמאל זיין הערי פאטער אויף אידיש, וואס מען האט עס דאכט זיך רעקארדירט מיט 15 יאר צוריק, איז אויף דעם האבן מיר שוין א גרייטן ענטפער. מויש פרעגט וואס האבן די חסידים געזאגט וועגן דעם? יא, א גוטע פראגע. וואס די חסידים האבן געזאגט קען איך נישט זאגן, ווייל איך האב נישט אויסגעפרעגט יעדן חסיד, אבער פון לאמיר זאגן א 10-15 חסידים וואס האבן טאקע געקויפט דאס בוך, האב איך געהערט לאמיר זאגן גוטע רעצענזיעס. דאס לשון איז זייער אמאל אביסל מאדנע אדער אביסל טשיקאווע, אז זיי פארשטייען א ווארט נישט אדער זיי פארשטייען עס אבער זיי האלטן עס פאר אידישיסטיש, איז מילא, אבי מען פארשטייט אידיש איז אידיש, און ס'איז קלאר אז ס'האט נאכנישט אויסגענומען ביים ברייטן חסידישן עולם, ווייל מיר האבן נאכנישט פארקויפט מיליאן עקזעמפלארן, אבער איך מיין אז דער חסידישער עולם, די וואס האבן זיך דערוואוסט וועגן דעם, זענען געווען באגייסטערט, און איך האף אז וואס מער וועלן דאס קענען איבערליינען. די צײַט לויפֿט צום באַדויערן, איז מיר וועלן איצט דאַרפֿן ענדיקן. אַהרעלע, אַ האַרציקן דאַנק פֿאַר דײַן מי און פֿאַר דײַן צײַט. ס'איז געווען אַ גרויס פֿאַרגעניגן און ס'איז טאַקע געווען וווּנדערלעך צו הערן וועגן דײַן אַרבעט.